Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты дӕсӕм рӕвдауӕндоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц полилингвалон ахуырады системӕ. Скъолайы агъоммӕ уагдоны раззагдӕр нысӕнтты хсӕн мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 163 азы бон дӕр. Сабитӕ зарыдысты, кафыдысты ӕмӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ иронау. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны кусджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕппынӕдзух. Сарӕзтой хицӕн къорд дӕр. Ис дзы 25 сабийы. Сӕ ахуыртӕ цӕуынц ирон ӕвзагыл, фӕлӕ хъазты хуызы. Афтӕ ног ӕрмӕг ӕнцондӕрӕй бамбарынц. Мах цӕрӕм Ирыстоны, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй не взаг ма фесӕфа, цӕмӕй не взагы райрӕзтыл дарддӕр кусӕм. Фӕнды мӕ зӕгъын уый, ӕмӕ уыцы куыст кӕнӕм хъазгӕйӕ. Хъазгӕйӕ ирон ӕвзагыл кусӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ уарзой ирон ӕвзаг, цӕмӕй сӕ ныййарджытӕ бамбарой, уыдон фыццаджыдӕр хӕс у, цӕмӕй бинонты хсӕн дзурой иронау. Мах та дарддӕр уыцы куыстыл архайдзыстӕм.